Kore peke u tuku koloria ki he o tua lantau kakapa. Ai tolu tahai o tua koe tamai, o tua koe alo.
o tua koe lau maari e maa oni on. Tapu ki he hau e whanua tama ko King Tupo Hono. Tapu e taine kuina naspau tuku Whatapen ki he Pirinis Kalauni, Pirinis Tupo Utoa Ulukalala. No whare tupo muha muhe ofu. Whatapu heni ki he Eitala Faka'Ofa tonga ki Australia ka koe TOMU'A waka. Whanua ku mau whakautua ai. Tahine ko Princesi Angelica la tu fui peka tuku aho. Whatapu heni ki Princess Pule o tonga. Princesi salo te mawhire o Pilorevu. Vegi ano pere tuita mo ho iki kotoa peo e whanua. Hamala e tutonga mo e whare o mata pure. Mai eki pare mia o tonga. Mo e ho eki minister. Whatapu heni ki he kautaklotu e ngāhi funga waka. Me ngāhi siasi. Abe e whakatapu ki he nau tolu si whakapaya hene rotu maa oni on. Whatapu heni ki e ongo whaifare a tangata mo whiwhini. Talawo fine mui, e ke tau whanau sola vea moe vulang kotoa peka u whakamalu atu. E tala ku malua ia e whanua, tala o tua motonga, ko ku tofita. Tala he mo kāpui, e a wana ngata he, ia te au whai atu ki tua mama. Ai, fatongia o e ahoni, ko e tau usu furuti, ko e mea ku tau Ngaue'Aki ai. Ane uhu na tuku be tau malanga ko e uhi ko e ngahi siasi una ue ngahi feitu una ke sapate aoni na e Ngaue'Aki be tau malanga ane afi mo e ko speri FAKAMAAU'ANGA na tau Ngaue'Aki ane afi ko ufa malo be mua ki he otua i he tau hi ofa ufai mai tau MUIMUI'I tau au si ai feitu la a whakakoloa ko eni pia malo be mua ai tau hiki o tau ngai whamiri, ngai siasi utau Faka'Ofa ai, bebe ki whanua o whaanga utau mate o whai. Kai umaasi ki whanua utau whakautu ai, utau whamalo beko i koe tau hi o whai o tua. Tau whamalo hen, ki he kau frontline ni, kau tangata pia me he i kare, ia taku whatani, na kupehe ki a ke nolo tapu, pehe ki sniper, ki he i FATONGIA he tau, kai uma Tama te afimo Alex, ki Tuiono, teita whangpō, moe kau tangata, Toktari, moe toenga kau tangata, pia me he i kare, upe he whakapapalahi heni ki he loteri ki Hawaii, pia pehe ki aloloa King, na moa pe me Maui mista ai ki sene pe be ki ongo fefine una pe mo ses una mitia ai tu sene lahi au pe frapa pala ka tori pe foki ki waringa toni ka ma hamala o tu tonga pe mo Mexico le tu prescoti pe me o kalani e ngahi fatongia o ku fai pe aku tau kai ke tau lava fa matala ia toa tau ke te koe ni ko tawa ke tafuna si fai mai va me tonga ai ngahi polo kalama fetaia ke o tau lau mari i he wike moe whakaosinga e wike tawa mai ke wike fo koe ni u lau tapua ki mo lau koloa i whakafeta pe to e whakafeta pe to e whakafeta Ogo puke whainga maari koe ni koe hui koe tau tu uta mo ui ki he ua i wike ni koe tau alo ni ki he ua i wike ni o e tahataha i mahina o hange koe kulave he malanga koe tau au mai ki he mahina ua i mahina tuku o e ta upe koe tau lava wā kaia e mata umu o e ngata anga e wafe taha hiwa pe ai wafe wata ano a wataha ka kuhawhanga one mai e wafe ua waia ko tau mata ia e tau tolo e ulu whanua, a ene to ulu mo e kau ulu e whanua, kai umaa hono ngahi whanga one ko fotuaki ia he whanonga, ko tau whai he ua wataha, ko tau mata ia e tau tolo e tūta,
ia wa fe wa ya lau kolo ai mo lau tapua ke tau ai o tua fai ma tau tol ko puka fai nga mari ko ni ke fa malo ai ke palestini mo pataloni me palestini pe mo kau komiti o ngāhi FAITOTONU KOTOA i mamani Amerika LA Frisco Soreiki ko Okalani ko Arizona ko Seattle ngahi state wenau ngahi kulupu wenau ngahi mumeni ai beagu PEHE Hawaii Maui PEHE New South Wales Hene Brisbane Pandaberg Meripoane beagu Nusila Okalani Wellingtoni oku iai mafana mavahe ahoni ke ufakamalo ia ai fesifohe na amofai LELEAKI he ta uko os lava ta uko os tau to LELEAKI pe mo ta uni ko ta wa umai ke mata umu FATONGIA pe ko puke ai fainga mari e koeni e ufamalo atu ai ke ka pataloni ngahi pataloni o ngahi FAITOTONU o tala monu ke pataloni la o family tu ai Tama Pirinisi ko ataki tonga ai begi no sila ki taine prinsesi o TOMU'A ai no sila taine ko prinsesi meresi uri kutapu Australian o Hene foki Tama Pirinisi kalauni pe moe atala FAKA'Ofa kala FAKA'Ofa ka ko hi ko nang ongo FATONGIA ki o tau PULE'ANGA pe whakaata ata pe ka kuna mea i pe we ulu ki naua o ki tau tolu i Australia ni ko Hawaii mo Amerika taine ko Salote mau taimi pataloni pe me ai pe agu hu hahake o ku iai a hala tuia pe agu te ngoi o ku malu o ku malu eike tau ngāwe pe ko mea u tau whenga ke turiaki ke ngari eiki mo whakaehi eiki he koe tau ngāwe mo hala whanonga koe ni o tau whai mau beki eiki ko si sukalaisi pe ka hala ka tonu e tau fua FATONGIA i mamani o ku ne whakateu i tau tolu ki he ngafa FATONGIA whakalangi pe mo whakahewa ni kau Palestini ai masi kau ngai kulupu ka tau ginu sila o kalani ulahe fangi i kulupu ai mo nau kau taki famalo lah ya puke fainga mari e ko ni ka hiko tau wa umai ki mahina o ku uho ai e tau ngawe whaka family tu ko me go puke fainga mari e ko ni ke famalo ai ki ngahi komiti famalo hen ke family me sene mea ofa na omi na mea ofa ko tawala na tukwaka ne nai na ko tawala ko ni mi lan hina mo lan pulu ko mea ofa mai ke tui I hono malangai ai katoanga aho wanoa aho ya ku TOTONU ai tu fonua e katoanga ia e senela ya ko fa malo ai ke toketa I he whainga mari e kune o mai ke u malanga ia aho sene ko ngawe ni e toketa akuila lavulo toketa akuila lavulo ko fa POLISI stong ho e ke sene a ko hi ko gi FATONGIA mo uai to tomu yang ke tau katoanga pe kune o mia ia koloa ko ni ke ulave ai ko fa malo atuai toketa e o me whainga mari ke ulave ai ono malanga ai katoanga fua katoanga ofisiare ai tuku fonua o fakahoko I hono aho TOTONU I sinela pia mo famalo ai ki he ka mea ko ni na si o mai ta wala neong ko lan pulu ko lan nuia ko ofai ka te tui be ko hui ko lan nuia o ko fetaiaki ai lanu he vani lanu langi ko ofala hiat me fai ta begina o tua ai mea of ko mo fuaki mai ai tawala FAKAFOFA au Pita pe agu hange ko lau ko me le mafpua ta mai me le mafpua ko
loto, moe tae loto, koe hike ni maki o lunga, whakaata kai hae ta wala, koe te aha loto ia. Koe loto moe tae loto, koe mea iki mui. Koe hae ta wala, koe mea eko pao ke whai. E ko o whalahi atu ka moutolo, tau toksio i se ne hewi ke kahau. Koe ki whanongonongo pe o sene, FIEMA'U ke o atu e whanongonongo koe a honi he koe ongo o sene te utok talano au ki, tupe tau kamata e Brisbane, ko tau aho eni. Katoanga tuku whanua Brisbane, whakahoko ia i he Acacia Ridge Hotel, koe hotel ia koe ni o kui kai ke pūria ke hataha i Brisbane nini. Te utoki tuku atu apongipongi tu asila ke mau ilo, ka koe Acacia Ridge Hotel, o ilo i au pito ku whai anga mea e ka kaitonga i Brisbane nini, pia ku tuu ia he hala Potential Road, ka kau ia he LALAHI taha o mau whaitu, o lere me mo mau whaitu o tau ki Acacia Ridge Hotel, o ku whai e malanga he taimi taha, malanga he taimi taha, o ku tau aspuka ai hotere me he hongo fulu pongi ki he ono e fiafi. Whai e tau malanga i he taha. Tangata malanga, koe whai whekau pure ia kune tokanga i ai vahe whanua kuinsilani, ko sete katoa, ko ia kune malanga, ai aho tuku whanua. Ko whamu beke mahino e whakakaukau koe ni, pia mahino tolo loto ke loto e whamiri tū, koe katoanga tuku whanua, koe mea ia ai pule'anga tonga. O kai koe mea ia ai whamiri tū. Koe koloa ia a ene afio, pia moe pule'anga tonga. Koe fatongia o e whamiri tū, ko tau tolu o ku tau host, ko tau tolu o ku tau whai e ngau e mo teu e mea, mo whakarere polo kalama, ai koloa ai whanua. Koe uhinga koe ku whenga ke whakamahino e ta whaaki koe ni. Koe uhihe o wikai ki aha laine whakangata ia. O hange koe whahinga ni o PEHE. Koe whihanga hangai ai tū mo e patoa. O kai ke ngofua e patoa ke mua mai. O koe patoa koe tonga koe ko o koloa e tuku whanua. O ku ata ai matapaa ki e patoa peki. Taha kotoa pe. Koe whatongia e whamiri tū. Koe teu, whakapolo kalama, whakalere aho, koe aho ia o e tonga. It's a tonga day. Hono whakamanatu e tonga mo e whanua, ai tuku whanua na e whai he ulak wha. FIEMA'U ia ke mahino, e hau e ki tonga kotoa pe, o ku mou tau ataina mo ata, ke mo lava mai he tokonaki ki Brisbane hotere Acacia Ridge, mo lava mai ki ai ke tau katoa ngai. Ai tuku whanua na whai he ulak wha. Malangai, koe whaiwhikau malanga, koe whaiwhikau Reverend sete katoa, sias wesiriana tau atai na tonga o Brisbane, koe tene whakahoko e malanga he aha ko ia. Whaafen ki he tonga kotoa peu ke whainga maari. E iai e whaiva ai mamana. E iai e ngahi tau o lunga ai. E iai e kai have ai. Pea aku matui koe hotere ni aku whai ai. Ko ho mea peu ku whai koe mea mai. O kai toi hela hakuki. O sev whakahotere pe e katoanga a Brisbane. Kone o kuhanga a Brisbane elevate revolo koe katoanga ka revolo teke. Ave ke he hotere, sevi he hotere. Koe ke mouto e hela, mouto luia, to e whei mea kai mo, e whakaukau ke whei umu mo e mea koe. Ko ho o mea mai pe o mea ato mea. Pea ke kai a ke lahi taha, pea oan a mou kai ha ase nau e hotere, na tuku a ka tau whamau atu ke whamau a ngā hopo ai kai ha ase mea ngau e hotere. Ka oku welcome patoa, welcome everyone, welcome tonga. Ki he katoanga Brisbane, he tōnaki koe ni. Pehe ki he kainga ki he Palestini na o sene atu e kungahi tohi whakawhi i atu e Palestini a Bundaberg, ki a kuti pia moe hoa, pia pehe ki he Tama se tuata, mi whai whikau, se te one katoa, koi.
Tama se tuata pe koe e vave ben whano whai whikau a suri, e angi ke a Panabek ki a toa palu la pehe ke nau sekeri tari ke masi ko mahina Simone mahina a koe sekeri tari ia nau wangi ana tola toa palu koe nau se tuata ko masi ko siu suri ula fa fe atu ke mo tolu e tonaki e ko katoa ngai a Brisbane mo panda break he ko ongo komiti e ua no foi Queensland e mo lava mai e tonaki mau e mea kotoa e tau katoa ngai Brisbane ai katoa nga o tuku fonua a tonga mo lava mai e ku mau tari fia pe ko mau toka mari e mea kotoa pe ko e tonaki a koe ni. Ko e wike ka hau, o kuia e whanongonongo heni ki sene. Mo whanongo mai pe, ko loto pe ke ulau atu hena e tafulu ia sekeritari a sene. Ko e whaatai tokanga ke he lau e na whanongonongo. Pea ku whaatafulu ia he tuwhewhine koe ni. Ko e kai ke lau kakato e na whanongonongo. Ko e whanongonongo e na sene. Malo e taulawa kātaki o tuku, o toki whakahoko atu e mau whanongonongo ko tuku tula hoko ai pe e tau polokalama whamanato e tuku whanua o loto sene lahi. Ko e aho wanoa o novema, ko e malanga he taimi tahataha AM, pe ai hoko atu ai pe ai iloho ata, ko e lotu mo e ouau o e aho e whakahoko pe i he feitu utatau pe, ko e ni maono Parina Street, ko Kenley Vale, ko Parina Street, Kenley Vale, whakawhi atu ai tonga kotoa pe e ata ka o ku iai ai tuutuuni ai whonuani mo e ouna o e holo ko pau ke kakato ho o huhu malu i ka ke lava ke hu ki loto e iai ai security muri tene whakahoko ai check up malo mo e whakaapa tu mei he komiti. Sene lah, ko mou tuutuuni e. Ko e whika ni maono o e Parina Street, Kenley Vale. Whahoko ai katoanga i he tokonaki kahau ia, tokonaki ua noa ia. E sene, o kuiai ho mou tuutuuni mantu ia na kawa sene lahi he lavea, i he polokalama, i he coronavirus. O koe tikite pe ke hu ki loto, ki he lotu mo e kai, ku ke hau o ku ke mahino mo whakapapau na ke osi huhu tu o ua, huhu malu i mo huhu o ani, pia ku FIEMA'U e cheki he matapa. Koe ke toka ngai pe ko hai, me he vai ki he tau taha ua mahal, e tau taha tolu ke he huhu. E kaure ka whanau ka ke te FIEMA'U ke check nau tolu, mahino ku kai keha nau huhu nau tolu. Ka ko mou tolu ka kai LALAHI, ko e tikite ki he hu ke katoanga sene, ko uhi ko ke red sonia sene, o ku kai ke nau tokanga nau tolu ke toko lahi. O nau tokanga nau tolu ki he huhu. Pia wai e whakatokanga mai ai sekeritari mo e komiti a sene, ki a nau tolu, ko fiu nau tolu hono, holoki ai fika ko e ngahi pola. Nau tuku iwo ke tau ko sina e fu mau au bita mea kai pa fu very squeeze au bita whare tatau pe na whai ai katoanga he tau ko si. Pia na fu fonu au bita whare pe alahi mo mea kai na mau ko nau holoki e pola ka kalamai he koe kalasia nau takinima he pola lalo wafu nau taki o pola he mofulu ka ku kei aluange pe kore e nau ke ngahi pola. Ka nau mea pe ku kore mai ki he kakai ko ku taki pola LALAHI. Ke mou kātaki pe kasi ihu mai ha kakai ku mawhana. Ka mou kātaki o wahe mai ho mou pola. Ko koe nei pola ni ma ki pola e ua ki kakai ko kore mai ku nau whekau pe ki he tau katoa ngā. Ke wange ke ha kakai ke nau si ihu mai ai kai whakasisi at ke toi au se niti au. Mutol koe nei mawhana koe pola LALAHI. Kore mai he komiti. Te nau omi penga hingoa mo whetu takia ka motolu, ke mo loto hanga maari ki tuku hi fua ta fui polai e ua ki si ho mai a kau mea.
Pe agulahi au pito e mawhana. Koe konga ia uluakia. Koe konga hono wa, uku whakaafe atu ka teki moutolu, ma tui foki koe ongo kulupu e ua una whakarere sene. Kansere kulupu e taha sene FAKA'OFA. Ko sene lahi koe whakaafe ni ki he pataloni palestini moe komiti, mo ki nautolu i sene FAKA'OFA. O kurere atu e motu'a ke whaiho tau fatongia, mo kātaki, mo whakataha mai ke tau kātoanga whakataha fia. Nge ko lawe ane nai koe mea ni ae tonga. Sene FAKAFOFA, tau kātoa hifo, e taim tātaha ke tau malanga, ke whika ni maono, Parina Street, i Kemipeini, aina whaia he tau kōsi. Sene FAKAFOFA, te tau whakataha ki ai, o malanga i e tau aho tuku whanua, koe aho ia e tonga mo e aho e whanua, pe hoko atu pea e hoa i lo, mo e tonga kotoa pe, ka e manatui, ke hau mo e whakamooni, proof, ku ke osi huhutu o ua. Kai ke whakangata ia, ka FIEMA'U pe, ke safety, he ka pau e mo ua e whare, pe te mo ua ai, tene MUIMUI'I, ai veke whai, pe mo e Ngaue'Aki, o whai he komiti a sene, ke lawa ke whai, e tau kātoanga tuku whanua i sene. Ko e whanongonongo hono hoko, ko e whanongonongo ia ai family tū pe a mei LA, ko e polokalama whakanganga a LA, ko e uhi he guririu e veniu, ko e whaingata a kuhoko ke si kautaki, o ana heim, pe o mai le vai e nau program whakanganga koe ni, te nau to e confirm mai pe, koe FAITOTONU, ko Hofon United Methodist Church, fika fa fitunima fa, tabliu, te au anoa 120th Street, fa fitunima fa, tabliu, pe koe West, pe koe hae, nau mea whaka Amerika, 120th Street, Hofoni, California, Hivanoa, Uani Manoa. Hoa ilo, koe tai malanga ia e kamata koe tau, sorry peke te talatu koe polokalama whakaanganga e ni malanga he tokonaki November Uanoa, tangata malanga, Reverend Havili Mone, taimi tahataha AM FAITOTONU, Hofoni United Methodist Church, fa fitu ni mafa, W100 Te Uanoa Street, Hofoni, California, Hivanoa, Uani Manoa. Hoa ilo taimi taha PM, same place pe. Whetuko e whaia malanga, whetuko pe e whaia e hoa ilo. Whakawhe whakalangi, pe a kua whakotuu ko e Patalonia e family tu Amerika, Hawaii, Eiki Salote, mau taimi tuku aho. Ka e toki ririu, e toki whakahoko atu. Ko e whanongonongo ia, pe a mei whia. LA Lex, ko e whanongonongo ia, mei he wahe whanua LA. Mo ilo koa LA, ko e tu Lexia, LAX ia. Ko e tu Lexia, family tu ia me LAX, ko e nau whanongonongo ia, ko e kau e tu ia, ko e ni he tu mau pe ia, na e talu pe nau mau, nau tolu ia kongimu e tauni. Pea ko whamalo atu ai ki he Palestini. He urifohe ku ke whai mai, tangata ko whanueri, whanueri ene whesifohe mai, me he tau ku osi, ku whamalo lahi atu he taki ku ke whai pia mei LA. Ai pehe ke kau pou, ke Daniela, kai umasi i palu, i he Ngaue'Aki ku mou whai mai, i ngahi fotu mo i ngahi palani, pia ku mau tai maari e ngahi ngau e mou whai pia mei LA, ange koe polokalama u fotu mai mei Frisco, pia pehe ki Okalani. Koe ngata inga ia e tau whanongonongo, ka tau hoko atu tau tolu e ke mea koe u tau wanga tau tolu ki ai.
mea kou tauanga ki ai. Teu ki lave si pia kou to kongo ni atupe, tokanga atupe ki mea koe ni, he kou whetala no au ki he uho i mea koe ni o ku hoko uloaki. Na ku pousi ake foki, a nenai, a tuku aki i o oku, whakahūlalo waia ki he ngā wei tonga. Pia, o kai ke fumahu inga ia ki a te au, ai ngahi tuku aki i he Tama goni ko mana faturisi. Pia koe pousi koe nau pousi e pesi, ku mou komeni ai, mahalo koe ne osme tau polo kalama, ko hanga ea to o e pousi koe ia. Koe ku pousi aki pia koe, ku FIEMA'U pia ke demonstrate ke ilo he kakai, ai mea koe loi mo e whainga ulunganga, ku hoko ia koe uho ia, pia ka pau te tau nofo he loi, pia hoko e loi koe mooni, whakatu tā maki au pito ia ki he whonua. He kou kei maari e ia pe, Hono Ngaue'Aki he patoa, Ngaue'Aki piveni, Ngaue'Aki SIOFI he nau ngai Kemipeini, ai tōwholofola, ai tamatu'i, o PEHE na ia kakaina nau mai aki, ai FAITOTONU, hoegi patoa, ku whapeo ke whakamahino at ka mutolo e konga koe tōwholofola e tu'i, e whakawa e FALEALEA. Koe uhinga koe e tu'i specifically ke patoa. He koe whaiwharea koe tōwholofola e tu'i, na e kakaina nau whenga ake hakan. Whenga mai ake huki FALEALEA e FAITOTONU. Pia koe ki fwoi konga rea koe e tui muina ne PEHE. Wholofola e tui ne PEHE, he kotonga ne wholofola ne PEHE. Pia oku iai e whaahinga ia te ki nau tolu, oku nau i lotoni. I e FALEALEA. Koe ne tō wholofola ni ke e FALEALEA, pia koe ne PEHE mai. Aia ku mahino mai, koe talanoa specific mai PEHE ai ne awhio ki he patoa. O kuia e konga e nau tolu ko nau mate, mo nau movete. Pia kuia e konga e nau tolu ko nau kei loto he FALEALEA. Ka ko Ngaue'Aki e pivene ki fo i konga tō wholofola koe ni, Ngaue'Aki he patoa, o nau hanga tuku aki i ake PULE'ANGA koe ni. I kai, he patoa, mo wo whanongo he tō wholofola e tui, koe taha pe ia te kai ke ose lau to he PULE'ANGA, tene kei ta e mahinoi e tō wholofola e tui. Ko pe e tui, nga ia e kakaina nau tuaki aki e nau huma ki FALEALEA ni ko tau e FAITOTONU. Na keke toi tau i huma kakai e soke he lauka Pingi Fasi. Ai whakafofonga koe o tonga tapua. Na pehe Pingi Fasi ia. Eke atu ki ai. Ka ke kahuki FALEALEA ko alo tau e FAITOTONU. Tange Pingi Fasi. Koe tau e FAITOTONU. Koe mea ia na ea koe pehe mei api. O kai ka mea eke te toki huki ta FALEALEA. Pa te toki alo ako tau FAITOTONU ai. He? E talo e te tupu mo e FAIHALA, pia toki te alo kalanga ke kakai, ke u alu ki FALEALEA tau ke FAIHALA. Pia o ake ko ia, pa te kai ke te FAITOTONU kita. Ai ko te uhingo ke kakai, ko e ku alu ki FALEALEA, e tuku e FAIHALA, ka u alo tau i mea na ku fai, ke o te FAIHALA kakai. Ange Pingi Fasi i kai. Ko FAITOTONU ko mea na ako naki pe kita i me api. Te alu pe kita wako, te alu FAITOTONU he ako, te alu FAITOTONU e Ngaue'Aki, te alu pita whenga whaitu o FAITOTONU pe ai. Ko hui ko ia, ko mea ia nai o si ako naki i pe ia kita i api o hoko koe uo e te mo'ui. Pa koe ke toki alu kita ki FALEALEA, he lotonga e te FAIHALA, ke te toki alu ako FAITOTONU ai mo tau e FAIHALA i FALEALEA. O koe ke tunga, pe aku mahino ia au pito ai uhinga koe a Pingi Fasi. Pe aku ia ere mo e feitu uia i he PULE'ANGA. Koe ngahi pure koe tolu he PULE'ANGA, koe kabineti, koe FAKAMAAU'ANGA, pia mo koe FALEALEA mo FAKAMAAU'ANGA, koe foi pure e tolu koe whonua, tuke ne awhio koe pure au pito i, ka koe foi pure tolu koe, koe FAKAMAAU'ANGA o ku anta pe malu ai e tau e FAIHALA. FAKAMAAU'ANGA o ku malu e tau e FAIHALA. O kai ko FALEALEA o malu ai tau e FAIHALA. Ka koe ai ha FAIHALA, ave ki he FAKAMAAU'ANGA he ko nau tolu, o nau fai e tau e FAIHALA. O ku ia e polisi ai, i he eria ko ia, ku ia e polisi, mo e FAKAMAAU'ANGA, mo e atensioniare, mo e ngahi mea ko tau pe whakalao, ko e loia, nofo nau to he pure koe. Ai ko e hunga kua Pingi Fasi, ko e tau e FAIHALA, ave ke kau polisi, ave ke he FAKAMAAU'ANGA. Ko FALEALEA ko ni FATONGIA, ko e wha'u e lao, o toke ave ke FAKAMAAU'ANGA, o tau ia ke FAIHALA. Mo whotu e lahe paanga e whonua. Ko Hono Ngaue'Aki function. O inga Pingi Fasi. Kana tō wholofola e tu ia tala mai,
Na e toko lahi eni na e hu mai ake whakaukau koe tau e whaihala. Pea o ku iai e konga ia tiki nau tolu o ku keilo toni eni. Mahino mai, na iai kakai na nau whai mai e talu ene tau e tolu noa. Pea ko mate whahinga, mawahe whahinga, koe toe ngā eni o kua ki kaspe o ki toe holo i loto. Mō mai mo tolo tala mai, ho mō Kemipeini, koe huinga tu ike puleanga koe ni. Ika koe huinga ta tu ike patoa. Koe huinga na whakarea he tui na mo hua ki FALEALEA koe tau i whaihala. Naka i te pai ha pāti i tonga na hu ki FALEALEA koe tau i whaihala. Ko sami wela glispo hiwa pe, mo i kakaina na hu ki FALEALEA, na nau hoko ai tau i whaihala. Koe ki Kemipeini na naunga koe rea na nau ki Kemipeini ke nau whenga ke nau hu ki loki FALEALEA. Ikai koe? Ua mio i e mo o ni. Koe mea ko whenga i koe ke ua mio i e mo o ni. Mea koe na uhinga i koe ni ai koe ni ai ki mea koe ni ko mana faturisi. Pako whakamea pango ia. Koe ki u amanaki. O kuhanga he e loea. Toko e taukete koe ni. O whakahu mai o sia ke ne pēsi. Pa ne tala mai koe ni tau ataina ke he rea. Koe lao. O mwe FAKAMAAU'ANGA. Kone ai pe haloi ha statement, tatau ai pepe na loa fefefu statement o ku whakapuna ia ki tua he FAKAMAAU'ANGA o ku hare vai, ku loi. Kana ko hovare au pito, he ku komeni atu he foi POLISI o talange ki he hakwari. Ki he loia ko ukage u amanaki, na son tupo, ukage u amanaki, o kunehanga o POLISI. Pea tamai o tau ataina pea ana. Pea ne eke whakapatonu mai pe koe hau lau i o pe loi pe mon. Ko pe atu loi pe se te au o tatau me ula ki komeni. Pea tue whiu i mei e lalo pe ko whe konga koe o ku loi i he POLISI. Ko koe mea ko tai amaneki nai. Nai ki mua nai o polokalama na kurea ai ki ai. Koe uhi koe ngahi loi koe pe he o ku puke toko whangea o ku lockdown i toko whangea o tonga i Nusila pe koe toko whi. Pea na e emaili mai ka te au. Pea matala noa maili he emaili pe o solova pe ai. Pea na whakakaukau ka pau na e sio he mea koe ni pea mai pe emaili o ma tanoa rere pea. O si kau kaiki o amanaki kuneanga sea. Pea eke atu e au ki ai. Talat koe loi to eke mai pe ko whe konga statement ni ku loi. Ku tai ngari ia he ko ilo he kau loia. Koe whakamatala fuakawa koe he te whaihahia. Te alu ia polisi o whakamatala fuakawa ai. Ko e ne loi pe halaine ai. Loi pe halaine ai. Koe mea koe na ku to'o mai ai ki posi koe. Koe ki interest au he Tama moe. Ko interest au ia e ai hakakai whalalaanga o ku nau. Pea ka pau nau PEHE koe mo oni ke nau eke whakalao he loea hane TOTONU hene POLISI o ku mo oni mea ku kreimi pako whakaamu au ke mauo ki PULE'ANGA whakatontonu pea mai moe kakaina nau kreimi ke mauo ki PULE'ANGA ka pau nau matao tau nau tolu pea nau poto ange nau tolu e malai ko ia ka kou ilo e te ngari vare ange mo whakamā ka pau e ave ki PULE'ANGA o whakatontonu o mahino o ku tai ngari o nau matu o tua mo e nau tau kei he malai unau pe unau poto ai unau whakaai ai e loi i he ono whakotu he ngahi pēsi o e kakai o ku tau whalala ki ai. Ku tau whalala ki ai tai ngari au pito. Pene ai mai ku tau ataina pe tangata kotoa pe mea kune tohi mo rea aki. Ko mea ia koe nā ku tohi atu ki ai o ku tau ataina pe tangata kotoa pe ka ai pe mo oni. Ko tau palo pare mai aho ni, ko tau ataina o ai e loi. Tau ataina o ai e loi. Peka pau mo PEHE mo toko loi, o mo e ka repa. Ko tu waki mai ko repa. Ka pau ko repa a moala mafi, na kuat ke pate vai. Ulo tonga chief engineer repa ia a moala mafi. I he ai waka koe koe fuakawenga. Naka ke ngai repa ia, i he pate vai he taim na kuhua tuai ki ai. Na ko whambege ki mea ni ko maari e o pite huha ke tau ke te koe ni koe pe mei sene. O ne hanga o ri mai ki hini koe ni. Ke mama ki he atamai koe o e patoa. Pe kuanga fe ke hula lo waia ki he vai. Pe a wai ka whainga tuunga o alo
relieve kau pure he ngahi vahe fonua, pure reo i hapai. Pea toia o ke tuunga, o koe ke wha hulalo waia he te alu ha scholarship. O koe ke te hulalo waia ki taia he scholarship. Ki whakatontonu atu, koe mea koe make sense pe. Ke te alu ha scholarship ha poru ngāue, o koe ke hamea koe hulalo waia he scholarship. He koe kau pālangi mo e feitu ave kia apalai pa nau toku whakaata kita ke te alu ka university mo alu ha scholarship. Koe mea koe FIEMA'U koe ke make sense he tala noa kau patoa. Mo whanongo mai ke make sense he tala noa. Pe hange koe hu mai koe ai whananga o whai ene whakatontonu. Ka pau te tau savea ai hula lo waia ai tonga. Ai koe hu kai ke fau he fau ngā hu he ngā we. O ku mahalo e pese te hiwa noa e kau hu he ngā we. Hui koe apalai ai fo i fomila koe tonga koe. It's who you know. It's not what you know. Koe mea ia koe ku mea koe tā atu pe motu a koe ko ki fo haena ke wakai ata ki mea ke alo ngā we ai. Pea ka pau te tauhanga o mai e hulalo waia ke foi whakamooni o whitaha mea koe hulalo waia. Koe ni, whanongo mai patoa kau ate mea koe hulalo waia. Koe hu koe apo oi o ngāwe whakapule'anga, koe hulalo waia ia. Whanongo mai patoa. Koe hulalo waia, ai ngāwe ulotonga iai apo oi pohiwa. Koe whakahu pehe ene tamai, mo ene kauhari. Koe hulalo waia en patoa, koe hu koe atu iwata o minista, koe hulalo waia. Kai ke aha qualification, fe unga moe. Hu agi beho no muangutu, o hoko koe minista. Koe hulalo waia en patoa, kauhanga o whaka maala ala atu e mea koe hulalo waia. Koe hu koe a piveni mo ene fo i kontureki, koe hulalo waia. Sike whatu ta make hulalo waia piveni, tūria i ongo high qualified worker ia ai pule'anga, ai ongo CEO eua. CEO eua. Tūria ongo CEO eua. Koe whengai e akirisi ke squeeze in de fo i lalo waia koe a piveni lau kilu. Koe hu lalo waia ani. A kau poate tokolahi a akirisi na e hu ki he poate. Koe hu lalo waia aia. Aena e mo uai ai pule'anga kia hai. Kia tuna fie la kepa mo e seta fustua. Whanongo ki he hulalo waia. Koe hulalo waia ia. Koe hulalo waia eni e patoa. Ai hu asoni ki he reti o, mo ne hu ki he lakanga he riki, koe hulalo waia ia e patoa. Koe hulalo waia eni patoa, kau hanga peo ai atu, koe uhi, he ko hanga peo mirror image pak whakairifiange, koe hulalo waia eni patoa. Ai hu koe a se tita o pure he reti o. Ikai koe ia? Hu a se tita pure he reti o, whakafahu he reti o, me mea kuta ui koe hulalo waia ai. Koe hulalo waia eni patoa. Koe hu koe atu iwata mo piveni mo soni tokua koe kau top dog whaiongongo ia ai whonua. Tuku mai a Luciane Luani a pia mohai koe ni whaiku fifita. Nanse fifita. Ai ni koe na hereti o. Pea mohai koe ni kaiko Katarina Wiri. Ko hai koe ni tahine koe taha. Tuku mai nau tolu ia ki tu a kai hua te foi top dog. Dogi ko ia. Ko soni. Ko tu iwata mo piven. Na hua nau tolu. Nau lau mena toko fie poto. Hua tu iyo ko viola. Tuku mai mo viola ula ka ia ki tu a me fai o ngongo. Ko mea kui koe hulalo waia ai. Ku whampe ke whakahino ate mea kui koe hulalo waia. Ke mahino ko mo ata mai. Ko mea kui koe hulalo waia. Huata se tita
O ku ikai ke ofi ke alau man pete lo pe mo viola. E whakawhai o ngongo, o kai peke na ofi. A se e tita, ko soni, ko tu iwata, ko piveni. Huat na tolu, ko soni, se e tita, piveni mo tu i ko top toki ai patoa i he whai o ngongo. Ke nauhanga brainwashi ai kakai. Brainwash e kakai. Ko whampe oia, inga tam koen ko hai Winston koen ko i loto. Tala mai angepe ko e loi ai mea koen ko utala atu. Ai hūlalo waea a po oi. Ko e loi? Ko e loi hūlalo waea, koe mea kui koe ipi koe hūlalo waea. Koe foi mea koe na nautano ana tō kau koe foi loi ia. Nā ku huu pe au ka Filipe o kore Ngaue. Ko Filipe koe PULE'ANGA e puate vai. Hawhea ose ku interview he pange. Pako foki mai ki o wafi api kui mapi la paskala e puate vai. Huat kau mautuai mo Florisi. Tamai pila huo wakai na waha Ngaue he vai hena. Whikaurewa e pila e kolismua e a mautolu pila paskala. Koe tanoa mo nie in whanong mai patoa. Whikaurewa e pila paskala. Koe nei pule wa fa ensinia. Kia folo ke mau ave au ki loto ki officio Filipe. Tuku au ki loto. Pe maa tu pe o hua ta folo whakare atu. Pe hu maa folo ki tua. Kau hua tu au o ta utu mo Filipe koloi. O whakahoko e kukore Ngaue. Tala noa e be. Tamai e Filipe e ke be interview be mea whakahako. Osko apa tamai lewa Filipe koloi. Alu. Hawa pongpongo Ngaue. Kutok whakate a taha. Whakafonua e mea Ngaue puate vai. Ke te tata tahe puate vai a mea ke. Katu tatu, ko lau pēki mutu ako na ko tuku mohe. Kai ke ne talange ke he kau patoa he koe sikeritari e tau i FAITOTONU. E ki uri si ko na ko tuku mohe. Ai pe tanoa mo oni. PEHE. Mo ni lau tau ke te koe na ko JT takataka. Nai komene ka JT takataka foi posi. PEHE JT takataka. I he lau ka atensol wasinga toni. Lau ena atensol wasinga toni. Oku ikai malawa ke whakaanga toko taha ku Ngaue'Aki mo mālohi. Ki hataha oku kai ke maulalohi fo iai. Kai ke whakaanga. Koe whakaanga oku FAIMA'U he taha koe ke ne lava e mea oku Tama koe olunga. Koe whakaanga oku me FAIMA'U ki olunga. Tai taha peke tau whakaanga tau toki lalo. Tau whakaangi olunga. Pea ko wongo ea pea uia ko te he ea. Wongo ea ko te he ea. Hono hiki au he kau whakaanga. Ai ko wongo ea uia ko i olunga ko mea ko whakaanga ea he patoa. Nau hiki e nau tolu. Hoko e nau kape. He kuinga ka pau nau i lalo au ia nau tolu. He kai ke nau whakatokanga ia nau tolu au. Ka pau te mo ilo e taimi koe ai hawani. Kai mi koe na te ako ai koe he polisi. O ku te ilo ange kita e tō tangata koe olunga. Te hu atu ke kau tama tau whakaosi me kau tama lalahi. Te mantu i fuoloan kita kau tama i olunga. O ku whak. Tani mangalo. Silia. O ku te manatu i fuoloa au pito i kita kau tama koe olunga. Koe ki te manatu i kita kau tama koe lalo. Pea kumo ni lau ia koe atensol wasinga toni. O ku te hoka kita ki he kakai koe olunga koe ia kita. O koe ke te hoka kita ka kakai ulalo ia kita. Pak pehe tofpe. Te mantu yang kita kakai koe olunga. Pea ko wongo ia uia ko. Te au he ea. He pit kai ta no ke he patoa. Pita pua pita no pe mo hoka tawa pita pua. Pa ko pita pua go up and above. You guys, Fine.
I'm not finished with it. Ai ko. Ko mea nia ko loto ke utala noa atu he mea ko ia. Oku lelei pe ai whakaanga. Pa kou fia pe au ke muhanga whakaanga i au. Fia au pitao mo whakaanga i au. Ko hui he koe natula he whakaanga, oku ne hanga oha, whakalelei i kita. Au tau Ngaue'Aki rea koe valoki. Ka wau FAIHALA mo mātala mai, pia te utokoni kai. Mo ilo au ke ahoni. Oku kei rea mai pe kakai o valoki i au mo whakatontonu au. Kei rea mai pe kakai o valoki i au whakatontonu. Pa kou tāria e au. Kou tāri e au. Mo ilo whakalakalaka e mea koe ngāue. Koe hui koe rea mai kakai. Ka ku kehe valoki. Hako naki mo e lau i kovi. Koe lau i kovi, koe loi. Koe mea koe kou hinga ki ai. Koe mea koe kou whai e au. Kou whai au ki he kakai ai o lunga i au. Koe kautaki e whonua. Koe kakai na anau taki e whonua. Koe whaunga na e whakarere ake whonua. Koe mea koe kou whakaangai ake valoki. Kou talanoa i atu ake mooni. Pia tonu ke nau whakarere i nau tolu he mea koe kou talanoa atu ai. Ka ku nau loi tuku e loi. Ka ku nau kaka tuku e kaka. Ka ku nau kaipaanga tuku e kaipaanga. Mea ta taupe. Ka ku rea maha taha milalo me ki au. O ilo koe mooni. O ku tonu ke ufanongo ki ai pa wako ai. Lahi au pito au peke aoni ke rea mai peka ka ia wako na ki au. Ka kou taria e au. Kou taria e au. Pa ku hoko te taria kita ke whakarereia ka kita e whakalakalaka. Ka koe mea nea ku ngalo koe ia nau tolu. Nau hanga mai nau tolu ki au. O kui kai kia haku kāku ngau ke whakarere PULE'ANGA. Koe kia haku kāku ngau kia he whiri FALEALEA. Koe mea koe hoko. Hanga mai nau tolo kape au. Hanga mai nau tolo lohiaki i au. O ilo he kakaia ho nau. Pia whi ai kakaia ke nau kau kamtitei FALEALEA. Ka pau na koe meno pe kakai. Ka pau koe nau to o ngāena. Ta ku nifi nau tolu kai nafa e nau kau whakafofonga. Aiha, anofo taaki mo kape mo lau i kovi e kakai. Mea koe koe kai loia. Patoa, tonga, mo whanau mai mea koe ni. Yoi mo tolu koe mo nofo ita mai kau mo kape au mo lohi kaki mo loi mo lau i kovi. O ku rifreki mo tolu ai e kakai o ku mo tu'uaki i mo peti. Ko hiko lahi ange koho o mou loi, o ilo o mou loi, moho mou ulunganga kovi. Koe mea kou hoko o mou tuku hifo e mou tole kakai o mou tuaki ko pe ko mou kautaki. Koe mea ia ku mou fai, koe mea ia ku nau fai, koe mea ia ku mou fai. Mo ilo ka pau na mou tupe mou toluia o rea pe o pou i petala e reta. Ako mou mai mo tolo ka pe au exposure na tula ia pati ku mou ia. I expose you guys. Taimi koku pahu ai ngai hanga tāmaki. He? Mea koku rea lahi ai ke kau family tū. Oku ngofua e ita, ka ku tapu e kape. Moilo e ita na e ita pea si isu. Pea ita si isu ia ta ake mai ai kau whawhatau atu. Ukau pe ita e ke tai, kau pe mo e tai ia he ita. Ka ita pehe uhinga totonu mo mea totonu pe hawa e ke revolo whakamuimui o e ita ko e tai. Nai whai ia si isu. Tuko e whasi ai e talamai ke tuko e ita mo e mea. Ka pau ko si isu e ni nane whai. Ko hamu tolu ke mouto e whakangata ita wa o ke tai. Ko mena hanga si isu o hawa e ke tai mo whakateke holo ki kau whakatau aki. Ke whakamahino o ku ata e revolo e ita o hawa ke tai. Ata ia. Ka koe risosi whakamui taha e tai. Ka ke ita ha mea ku mahu inga, ita mo ha mea ku rerei. Ka ukai ke, na ke kau e kape ia he mea na e whae si isu. Na ita bea si isu au ki he tai. He uhinga o ku mahu inga mo rerei. Ka nakai ke kape si isu. Ahoni, koe kape lahi whakauri aku tausio. Masi. O toki hui aku he ahoni. Mahalu me yose na mahina ia whaa benima. O teke hu au ka pesa patoa o lau e nau komeni.
Ko hua te ki foi pousi koe nau hanga kos o pousi pesi. Kape. Pa mousi oi ko kakai rei. Mea me ko fia he pousi ko pesi. O ku ita pe kakai ka hui kai ke nau kape. Kai kape. Ko mea ea fua tau ko matawai o ku maa. O hau mea rea ku rei mo maa. Ko matawai o ku uri. O ku hau mea e perepela mo kino haa. Sai. Kai tuku ke tau ki kolos tau toki teu whaiwa. Maharu ko si mahino e fo i isi u koe ni. Tau kolos tau toki teu whaiwa ko e uhi. Oi. Teri ro. Whaame ke tau talanoa ki he ngahi isi u koe ni. O mea koe ni na e toki hoko. Sai. Uluaki. Ai loto mamahi koe ni ai kau mea he pule'anga he lotu mo mea. Ka mu whanongo he mea koe ni. Mu whanongo ki pousi koe ni koe pare mia eni o Australia. Koe tūnga whakatu Tamaki eni o koe palo pare mai whanua. Kua ue pare mia o Australia o talanoa mai. Ki he mo'ui whakalotu. Issues and the affairs of our nation. And welcome to this National Prayer Breakfast. I've been involved with the National Prayer Breakfast for a very long time, even before I was in Parliament. It's an important time where we can come together and pray for our nation. Over my time in Parliament, I've been greatly encouraged by the prayers of people right across our country. You've written to me often and told me what you've been praying about, and I want to thank you for your faith and your dedication and your commitment in your prayer life. We must pray for our nation and we must pray for one another. All of us who are associated with public life are indeed very grateful because I know you are so consistent in raising the issues and the affairs of our nation and raising them up in prayer. I've also always been very grateful of the fellowship I've had with other Christians in our national parliament and of those of other faiths as we've shared our faith journey together. Faith has a way of carrying us and supporting us and enabling us to engage with one another and support one another. So I want to thank all of my colleagues for their fellowship, and the National Prayer Breakfast has always been a time when we can come together and just reflect on the peace of that fact and the things that are so important to our country. You know, during the course of the pandemic, I've obviously been on my knees quite a lot praying for the welfare of our country as we've dealt with so many issues. Not just the pandemic, but the floods and indeed the drought, which is now substantively broken right around the country, answers, I know, to so many prayers that have been offered up, particularly at the National Prayer Breakfast. But you know, there was a verse that kept coming back to me during the course of this pandemic, and it's from Isaiah 58, verses 11 to 12, where it says, "The Lord will guide you always. He will satisfy your needs in a sun-scorched land and will strengthen your frame. You will be like a well-watered garden, like a spring whose waters never fail. Your people will rebuild the ancient ruins and will raise up the age-old foundations. You will be called a repairer of broken walls, a restorer of streets with dwellings." We have been through a lot, but now we are rebuilding. Now we are the rebuilder of those streets and those broken walls as our economy strengthens and our country comes back together again. So that verse is once again my prayer for as we gather together this morning. Thank you for your faithfulness. Thank you for your prayers. God bless. Pare mia no Australia. Koe pare mia no Australia. Tau whakanga tau tolu I tonga ai lotu. Moe whenga whanua ke whai lotu. Moe kautaki ke whai lotu. Mo ilo ka pauna o siau mahaki moe pentemiki. Nā tai tahai mamani ke tuu mai hapare mia peko hataki hafonua. O whai polokalama koe mea koe nei whai he pare mea Australia. Koe tama karistiane mo one pare mea ko Australia. Kauen he tama na ne pou I pare mea na ne pou I taimua na whakailo ai koe a haigani.
ais folau. Mo whanau Hene rea. Involve in the lotu mo nau prayer thing he loto o loto parameniko a Australia. E nau lotu e whanu. A koe politiki ke kaiti he lotu. Pia gui kai koe penete miki. Mo elo ka pauna kai ke tu ulua ngai whanu amo Australia o ke tu unga palakuta koe ekonomika mo e mea katoa. Mo ngai palo pare mai a takai ngai penete miki koe. Vela koe ngai palo pare mai whanatula heni. Heilo peha polo kalampe hei e hau he puleanga Australia. Ke huma e pare mia. Ilo koe ne alu koe poto e tangata osi. Alu koe poto e tangata osi. Pia kai ke to e lava koe o hoko atu. Koe mea peu hau ke atamai tangata koe o tua. Osi e poto e puleanga osi. Tau whakawheta e tau tolu. Na e ilo he puleanga tō ngāia. Ai feitu totonu ke nau alu ki ai. Pia whai ai e lotu whakafonua. Au kai whakafonua. Toki huma ne pare mea Australia. Ke ha? Ke whakamo one mahu inga ai lotu ke puleanga. Ke society, ke ekonomika, ke politikare. Huma e pare mea Australia. Whai pokalamu koe ni. Mahalo na nau whanongo o ku lotu mo au kai a tonga. Tuko e longo a mo se whatonga i mea koe ni. Ko tonga. Lere kau poto. Lere kau poto. Whai mo e whakaanga. Hamena hoko. Uluaki asi pe ki vai las patoa koe ni. O se kau whakaanga ki e whare mahako huhu. O si kau whakaanga e patoa mo e mea, ai e wheteke te kei he kiui whare mahaki. Makau te kei ke hua te mahaki e ki tuau kei nofo pe kolontini. Koe kau whakaanga e nia mo e kau mea ko nau wheteke te kei atu i whare mahaki he kiu. Koe ke toi mantu i he, kau whai whekau ia koe ki motu ae ni hono siasi ke ulaki alo e ke whangasipi. Mo ilo e natula e ki waka. Koe tangata e ki waka, ko ia e mawahe whakamuimui taha, pia ka ngoto o mate e pe, ka ia taha e fia e waka, pau ke mate e pe mo e ki waka ai. Whenga e ke ulaki ose kakai mo whakafu kakai, mate e ki waka mo e toenga mate e waka. Mate, neo e ua whangamaria ke mo ui pau ke mate ia, koe natula e ki waka. Aho nia, taimi pe koe na ke inofo e kolontini e ki virus koe tonga. Koe te mandu i he, i kau whai whikau e ni he nau whangasipi. Nau lova nau tol ke hu, kai mate pe whangasipi. Wheteke te kei koe e o ke hu. O ku pehe tofpe ai ha. Ai ongo ngata ai whahinga e tangata he ngahi kuonga. Pehe tofpe. Nau pehe na kusea. Ai lea koe ai Palestini koe ni o mea. Ai Palestini sas mamonga rea maari e mona. E toke tā koe ni he Palestini. Nau whaamua ke moutu e whanongo ki ai. E ko tau heke mai tau tolu eni he tainimi ki he. Tuku mua ke set up koe mo e whakahela no puke puke. Ke o hake pe kia e tuku ai ke moutu. Ko maari ia ki konga koe ni. Koe uhi koe. E mantu e polo kalamba koe ni e whika whakamuimui koe ni o e press conference koe puleanga. Pia ki maa lo a son. Tange teisa ka son. Heke mai koe ki he koe unprofessional news koe ia. Koe tangata koe ke professionale koe he news i. Heke mai koe maa lo ka lakata teisa e press conference koe he mea. I he flight koe koe mo sio mai koe ngahi, koe whihu i na teisa, mo i kakai na nau tāri koe whihu i koe teisa. E parani, estu koe peki mo. E whaka... Koe. Ki whikawak mai patset. Seti kon ke COVID-i. Koe
FAIHALA PEHE anga pene sio ke way forward he ngari tau tu whainga maari e PEHE e taimini. FAIHALA PEHE anga pene sio ke way forward he ngari tau tu whainga maari e PEHE e taimini. Ko hai ngahi mea mo PEHE whakalelei I anga e tau tu umateu teo. Ko whakaosi pe ko koi whamare mori pe e CEO ko hinga pe viviria ki anga ai tuunga mateu teo whakai mea Ngaue'Aki specifically ko ngā koe sio pe ne o so atfoke e whihui wiko si ki Faka'Ofa mai patseti kon ki COVID pe he wai pe e na Ngaue'Aki ai uhinga ko whai FIEMA'U lo ke toi ngā koe ngā huku o ko anga pe e sio ko hae tau toi ngā se ni niti ko ngā koe ngahi ka pau ko anga ina ngahi teu ngahi mea Ngaue'Aki pe mahino pe e tunga ko tau iai ko FAIHALA PEHE ko anga pene sio ke way forward he ngari tau tu whainga maari e PEHE e taimini ko hai ngahi mea mo PEHE whakalelei I anga e tau tu umateu teo ko whakaosi pe ko koi whamare mori pe e CEO ko hinga pe viviria ki anga ai tuunga mateu teo whakai mea Ngaue'Aki specifically ko ngā koe sio pe ne o so atfoke e whihui wiko si ki Faka'Ofa mai patseti kon ki COVID pe he wai pe e na Ngaue'Aki ai uhinga ko whai FIEMA'U lo ke toi ngā koe ngā huku o ko anga pe e sio ko hae tau toi ngā se niti ko ngā koe ngahi ka pau ko anga ina ngahi teu ngahi mea Ngaue'Aki pe mahino pe e tunga ko tau iai ka ko anga ia e FAIHALA mo kotui e tokoni au Pita ai tangata I koremia no tari mai ta whako ia na ke pehe foke ko si o kuiai he ke lava o mai ka e lava pe whai sio ki ai ke toki pe whainga maari e whakamatala ko ia ki tuku maha taimi ka te kumautolo ki whakahoke kakai a wainga I me ai au kei tau pepe koe whakapana ingo fruit te ke tensi polo ia au whainga tae rewa ke ai ko hai lo e fo I lockdown ni Pakapana tau loka tau me pepe me ne ua pe foke on argument. Ai koe tam koe ne whakahoko mai, ne pena tau tau loka tau nyai pe. Kapana koe koe mau whakauko, kapana loka tau nyai koe keo te kia e hoko. Mata te tau ngani te tau loka tau ni I e mea. E koe o ia tō, pe ko whakatape me o testing. E toki malawaia o mau pe ko mea koe ki he tika ke mau a ngai foi ngai fua ko ia o whakaware ki a foi specific plan he foi taimi ko ia paka toki aue ki ai pe te whai u whatutu mai pe ta alkoe le foi wike ko e taha a foi mea ko ia ko pe koe ki he patse ti o te koe tari lelei pe ki ai o kia pe pachet ki tau ngau o kwhai koe statement o mea kotoa koe mea ko iai o kiroi pe o pau ke whau alo ati tai pe tu atu ke community koe ata fo I fika koe he taimininga ki mou tolu espinia he foi me ko e pa te lahi ngai FAIHALA ko ngai ko tope ocean time prepare na so no statement audited ko to time tu ko ki tu ko me e be fe unha pe atu o vai pe pa na se fe ki ngau ko ana fo ke pa seti na fe ko ke mahino ko ya ho o ko ke ha tu be o vai pe wi se via mo me Kau pau o tau patset ke tau tānaki. Porque time lapse ko iau, ke lawa taha ilo. Na tau whakafofua ke foi time. O jange whihala pe ia. Ia time wawe mai.
ai tai mutua ia ka ko ne o si ko ai foi mahina tawa e ripoti atuia e mahino ko ngani ne tu fa da tau ke estimati adita pe tau fai tu tonia ko me wi ko accountability pe ko tari wi ko tem ko te fa fe hui mai ka i loto ko ke TOTO'A te statement ni kai ke fa uminga mari ke te au ko tem ko atu e vivi pe ke ai ke me ka te tau te o atita e me pe Pingi Fasi ke ma ko o inga mai au mo fa inga ta ia fakai se niti a be be ai pare mi ai o kai ke ha me te mau tai ko le o mai e PULE'ANGA ma ko me pe ke patongai ka kai ko ka no fa se niti o mai ka issue e tongan about funding is more staffing ko tau ki to si pe mo manto pe ko fa ka Kemipeini ka ke lava ha ta me muli ai ko me ko ki resources ko mai PULE'ANGA ke fa ke nga ko mai mo fe unga pe ia o plahi au ko pe ia ke ngahi ke ngahi me ka to ko apa ko ki ngai ho i ke ia ai ko pa ko ka ta ke ko aspe ai ko pa e firma o nga o ka ba be ta pe foi pazzeti di mano milione di ai e ma pe o ka o ma ka pe na bi i ka ko nga ko foka ko ko ke tu e ta fa vo pe ka ha ko foi fa ka ko ia wa me na pe sia ko nga ko ta ko mai ka ko ha na o FIEMA'U ke fai e lava pe pa ko e FIEMA'U na ko va be ta pe ko ha di mano milione FIEMA'U ki ai e ma o pe ka ki ni no ko nya tu no wa te pe ki fai ni e kau hoa ngā ue katoa nei whakataha mai pot ngai mo ui. Oku nau pō au Pita mo loto ki tokonia ha whahinga mea pe ai pot ngai mo ui. Ai aku koe ngā ue koe ia nei talo pe me i mua pe toi hoko atu i he taimi koe ni. Kai ke ngata pe foki ai ka koe whakamfuka i pare mia mo e kabineti ke malu i e hoik ma kakai whanua. Pe koe uhinga ia koe e tau lockdown ni i he mao pe koe e tau ki foi keisi pe Faka'Ofa i he kolontini. Ai au whakawhia koe i he kolontini e foi keisi koe ni. Kana FIEMA'U pe i pare mea koe ngā ko FIEMA'U ke malu ai kau frontliner. Malu mo nau ngai family. Malu mo hoik mo kakai whanua. Nei FIEMA'U ke whakahoko e lockdown koe ni. Kai SIOFI whakaauriri ki tautou whakahoko ai ngahi CV. Ko Hono uhinga ka tautou ki ngā unu atu ai ki mua. O kei pe ai whotutu uia ui he face e nima. I ki he ngahi asi ai koe tau toka teu face Faka'Ofa ia. Faka'Ofa koe tau ma o koe titeki ai ki bailas koe ni i e kolontini. Pe a o pe fokia ke taimi o hoko ai ha crisis i e whanuani. Pe koe mafola whaka community. Ai koe mafola whaka community ai ni o koe taimi a koe fo i hard lockdown. I e palani ngā ue. Ka koe uhinga koe ni tau lockdown koe ni koe fuafua keisi e ni ke tuu tamai koe tau ki whanuani. Pa FIEMA'U pe ik pare mia ke malu taha moe. Moe pau taha. Tau te whito ke kau laine mua na nau tu laine mua tu la vea ngofua ka o mafuho nau ngai family. Te kamata pepe me he konga koe ki he lockdown koe pehe koe e ai ha u FIEMA'U he taimin matu na koe pachete he tau kosi. Lahe o ngā ue ia nei os whakahoko aki ai silini ko ia. O ma te mou whatonga i pele ai lockdown kon he tau ni. Ka ke te loka ha extra whakamore whewhe ia. I he response kon nei whakahoko. Pea katoa pe hange koe mea kona nei mea ke minister mo ui. Ke he pe silini ai tokoni koe silini. Tokoni koe mea ngā ue pot ngai mo ui. O mai PPEs. Pea moi utokoni ke he nei o mai o ke vaccination he taimini. Pea kou tui koe tuunga koe tau iai i he taimini. Whakataha moi pesete hivatolu. Ai CV he me he tau taha walu ke olunga. Ma pesete walu e tau taha wa he tau taha fitu. I he taimini. Pea moi whakafofoga e pot ngai mo ui. Ka ke toia tau whakamole lahi a tau tolu ia. Whata tau ke mea pa koe konga lahi whako silini koe nai tuwhatua ke ngai business koe nai uesia. Ka oe moi kau ngā ue. Nai uesia he private sector whakata pea moi PULE'ANGA moi upoate. Ka ke koe tau tahana whaken koe ngā kono eke koe budgeti.
Tal hono Ngaue'Aki ke tau preparedness pe me tau gosi mono compensating nau tol ko na wesia mo wesia hoko atu hanga ta fakon ki he taki mama tau mo me ai be mo tol ko ke talo te ha hotel le taimin to ke be on hotel la hi ko no lotonga fa ai repatriation ai no foko e ka o mai me muri mahal ko me ko ke PEHE ke to FIEMA'U he fonua ha pe lava mau hani mano milion na ke fa for respond lahi o he ka ke to ha full response ya o ki ai tau tala no pe tau tole fangi me ai ki ke lava pe ya o FAKAHOKO ma ko point ma winga na fai a teu me tau ko sio tau o mai ke tau kon wa tau case ta kai fo ke ngata ai o mai e kakai hen ki ti fea pe ai o mai kan a wa tolu fai ngau ke pon ngau mo ui na sio ke o feito he ko repatriation fai fo ke am he o fono o ka community transmission I almost zero risk I feito ko to pe au na tau repatriate me ai hono mai ko kakai unfortunately ki foi case ko ni ku hoko ki me ai ta ko ki community transmission ni i Christchurch ka ku to mai hono mai pa mai ko ne tau case ko ni but we don't expect to lahi fau hafu ke pe ha va ka ma wa to ko ni ma ka pau e ke maintain pe tau fo ke pe tau to luia kon to ki kai ka community transmission ha feito pa to ki o mai me ha tau ka kai mal ko ki Famatala fakal luku fua lo be ai omea malo e ki toko dai be malo ko ke tonga ho amore lai beni e tem ko ho wat ko ni ko no mai ko no fe tu ko mai tau ka nga omea o tau ni e ko pa be fo ki to tom ko fe to mo le wa ia tal ko de tau ka mata mai ai foi to tong i ma hi na ko ia e no fo ko ia i ngai hotele ngai fono foke ni ai tau e Pasifiki ne kamata mai na no ngai fare horo pe tato i kai o no fo hotel na to tai ngai fa mo lai o ya ta ko si pena ta nga fo fare lei pa mo fe ka ma ke opsotia ki o e tau lo tonga fai te mini ai area pe mo kupes ko foi ki me da tau pe ki o mai ko ia ai ho tau kakai ko me ko na ko ai ko pe ko foto ma ko ni mana me na te ke te ko ma ko ni mana mi fe fa no kakai o pau ke te ko e difficult ai o vai no fai na pieces mai no age ka ta fa mo be malo ko i tanga te ki ai na FAKAHOKO e POLISI mo hui mo Veteki e u drill kapau e ai pe osko ia pe mai osko lotonga ia e palani a POLISI ki he response mo recovery ai was mau be ia ko me ma hinga be fatonga i ko Ngaue'Aki PULE'ANGA ke mateu ma ko me e ke fatonga ai pe ko ngai potunga ko to pe mo na fatongia ki he tokon ke mateu e fonua ka hoko ha tau pehe ko COVID ha ke to maha ki community transmission pe o ko si mea i pe o ai paanga ku vahe he patseti ki ngawe ko ne PULE'ANGA hange pe ko na FAKAMAAU'ANGA mo FAKAI'I ki pule potunga mo ui ka pare mai a ho tau pehe al o fuulahi ko ti ko tari ki ai ko ngawe PULE'ANGA ke mateu pe ka pau ko FIEMA'U ke fuulahi ko i tu ai he paanga ngawe PULE'ANGA ko ositali okay me fo manga o ke pau ke te fo ke PULE'ANGA ke FALEALEA o fo tu ke FAKALAHI ko i ke lava ka ko tu te tau ko to pe ko ma ho inga ke PULE'ANGA ko ne ngawe te mini ke mateu ke malu e fonua mo ia kakai pe ka pau ko ma ho inga ki ai o hange ko me palemia e lava fakahasi no mai ko fia pe o lava o kai ke a o ke mateu e PULE'ANGA pau ke fai ngawe ki ai ko me ma ho inga ko ngawe PULE'ANGA malo abi ko ki to na pe frase pe i me ko ya na ho ko ke flight ko si lo to Ngaue'Aki branga o vare ma to le ma ho minista ko le media e fai lockdown te ke ate tu ne branga pe to ki fa ta vare o tu me pausa ma mo e sei tu KOTOA i ko rat pe ke media mo ki fa ngo mai ka ma to lo tai ko te ma ta to e fai me ko ya ka ko ki le media e mo ka Facebook a ta la fa lockdown te ke i le ma to malo
Mo sio ke mari o fa mo mo be te ke o mai e ku laptopu ba tau ki lere va he e ke foke e teisa ko fa me apango ia pe au ko hi ko e haga ni ko e o fe fine ne o somewhere a grispo hiva pa o ko ai me a go si o ai ki he ai reflexin o tangata ngawe ko to mai be ke fakau ko ni ke tau ke utala noa ki ai ka pau de mo FAKATONGA'I ai tangata lere ma ai va henga kumbo slava mo tolo sio he tainimi kia akirisi po hiva mo ene whanau i tonga tapu uluaki. Ai to onga whakawheangai ai whanau a akirisi pe aku i kai tō mamao ai fua o e fua kau me fua kau na nau tupu ai. I he ngahi tō onga ai whanau a akirisi o mahino ai ko e fua eno akirisi. Pea ko kamata ke hafua mai pe an unganga o akirisi ia i e whanau sai. Ko hinga koe ku ai koe ni he te tau whakahoa ki he kantiteiti pe a tonga tapu uluaki. E hoek mwe kainga, ka pau te mou sio i he taimi o ku tohi ai e whanau a teita puloka. Teita whatawhi puloka. Ko e tangata pe o ku i kai konsenisi mo ui. O ku i kai lave maarie ai ngāhi tala loto e whanau a teita puloka. Tala noa whakaofo, tala noa rerei, tala noa merino, tala noa langa hake. Kabate mo FATONGA'I mea koen. E tala loto e whanau a teita puloka. Ai whaunga tauhi a teita puloka. Ko tau tala noa ni tonga tapu uluaki. Tonga tapu uluaki. Mo sio ki he kaha o tonga tapu uluaki. Te utok foki mai au ia ki he interview. Ka ko lotonga e ku nofo he i he post. Ko e uhi ko teisa ko e ofefineo o akrisi. E ko lautala ko e ofefineo akrisi. Ko siaus ko ofefineo akrisi. Ko kiri ko e foha akrisi. Siaus ko anakori. O ku tau pango ia i he ngāhi tohi o ku whai he whanau a akirisi. Pea ku i kai tau mamao ai fua me he tō me fua kau koe ko akirisi pōhiwa. Sai. Teita whatawhehi puloka. Te kai ke langa e akirisi ha mea i kolomotua. Te kai ke langa tō taha e akirisi ha mea i kolomotua. Pe e pou e akirisi a ka pulua kolomotua. Pe kone tanu ate hala kolomotua, pe whaiha Ngaue'Aki i kolomotua. Te ki ai ke ofi pe whakakaukau ia teita puloka, ke hoko koe kanteiti FALEALEA. Ko si whai pe e teita puloka ia, ai Ngaue'Aki tokonia, mo whakaivia hono wahenga. Koe mea kui koe, ka waha ofa pa whaiki uluenga. Talange he tangata poto. Tang he tangata poto e Solomoni. Ko ia whakapiko alo tu o sio ke tu ungalo. Whakapiko ako me tu ungalo. Ko uhinga e tala noa a Solomoni. Ko taimi ko e ku te sio ai ki he lo. O ku alu e lo he lotonga o e mātu upe lotonga e taimi māwhana. O tau whetuku ki whe, tau whetuku ki he pununga. Pe koe lo e taha miliona ai, na uo pe o tau whetuku ki he pununga. Koe ui koe aho e whai ngata a, o ku nau FIEMA'U e pe. Nonga pe. Mosio ka teita puloka. Ako pe o takatakai holo pe, ako pe nofo pe kolomotua ta ako i longo nofo i halavave.
Fai pe te ta puloka ngawe katoa I tonga. Sea he akapulu akolo motua. Puke ta maiki he fai kawa. Pataloni he siasi. O ku fai ene tau fetuku ko fatongia yelo. Ke malu be kono vahena. Ha me agris ku fai makolo motua. Ko nel alu langa pa ka pa tangata mo popua. Ka tu ko vai sari ke para ku be vai sari o ke ahon. Nau talamai e nau tolu ko popua ko pot para ku ta haya tonga te talato I kai ko vai sari ko fetu para ku ta haya tonga. Hena e ave vai ma veve ma ia ki popua. Kai ave veve ma fai ki vai sari. Ko fetu para ku ta haya ave ga veve ma fa. Ko veve ma fa na ave vai sari. Ko veve para ku na ave ki vai sari. Ko veve mama fa ena mama aina ave ki popua. O kui kai to mamao. Ai fua me fua kau. Apate musio he whanau koe mo ngahi vahe koe ai whanau teita puloka. Koe fua kau e ongo matua teita puloka koe nau tamai teita puloka. Tau kai maari ko haia u talanoa pata e ala ki he loto. Kage nau mai nau tolo talanoa politiki. Tanoa bina tolu ia ki family na nau tupu ai. Ai ki pununga na nau tupu ai. Ai tamai na nau tupu ai. Kamata koe whanau e toko nima. Nau takita mai ki mai o ha. Takita mai ki mai o tupula ke whanau o tau he te I tātoko tahaua. Pea o e whanau ia o ako I muri. Kaiha, ke I tau ki pe te vita anau kau ngā tangata. Mono best friend o ene whanau. Folo ai mawahe lau tau ia. Na wa o mari. Ke I tau ki pe te vita vā. Ko hiko ne ilo ko nai ofai ene hono ngai. Foha mona ofe fine. Na uo mari FAKAMAAU'ANGA pe nau tolu. He kautaha teita puloka. Toita pulaki. Mu whakakaukau ko mu whakafofonga. Whakaukau. FIEMA'U. Siefu ke tau ke te koni ko Pita kenke. Fua whae tangata. Komeni he whehu I koe ni na e whai koea. E te isa. O siefu ke komena Pita kenke o tau ke te o ne PEHE. Nei tonu ke fili mai pe kau whakafofonga. Ai kau whai ongo. O kuo mai o eke mea mahu I ngā. Pia naulawa sio ki he langa whonua ku whai mo ngawe lere ku whai he puleanga koe ni. Koe rea au tau ke te koe ni e nei komen I ngahi whiu I koe nei whai te isa. Ko te isa whanau a grisi. Mōsio ki he mea koe ngāwe ai timi. Work as a team. Whiu ia te isa. Tāri he timi. Mo ngahi turiki ke. Nai ai mo tāri a minista ako he mea koe ni. Au tu tau te tau tue fuova tau tolo loa. Nai ai komeni a minista ako he mea koe ni. Ngau kisi o ngeki ai. Ko ki whiu I peia I he koe Mo whanonga tari ai pare mia. Ko whaamu pe ke mahino a ke tae mahino. Whampe ke mahino a ke tae mahino. Tari ai pare mia. Koe patseti o koe koha mata I whika pau. O koe whainga patseti. O whukotu e patseti ia ka tok tāna ke paanga. Ka tok tāna ke paanga.
Koe pachete au fotu e paanga ia pachete ka tana ke paanga ke faya ke ngawe. He ku ke he pachet number mo actual number koe e pachete e fonua. O gulagi o mai pachete atu ku hono ngau miliona. Ko iwe puleanga fia. Fa ngau miliona. Ko actual o e iwe puleanga. Sirini os mau. Kau kai ke huinga ke tuku hifu ai ko me kuile ko pachete ni ko pachete vesiti he kungata e vive puleanga ka wal pe pachete ia. Ko eke ko e ku fai na eke he pachete. Ka ke na foi le na Ngaue'Aki he paremia. Ko fruit, ke fluid pe te kai ke tensa polo, Pe ai he paremia mo la weta pe paremia. Ko e pachete ka tok tanaki. Ai pachete ka tok tanaki. Ko ilo ko mea ko kei he ai tokolahi o e kakai o kunau talanoa he i siu ko eni. Kei he ai tokolahi. O kui kai ke fu mahu inga maria ka nau toluia ko e ha ai pachete. Mo e mataifika exuolo o e pachete. Mo e pachete ka to e tanaki. Ka ku fia ba se vo ke komeni o ku tau ke te koni ko pita kenge. He kuna wao fia tu pe sopu mo. Mo agirisi po hiwa mea. Kuo mama e kakai o sopu. Tau ke te ni fa alu mo e. Na fai ko e lockdown ni ko e. Ai loka ko e tin spoti me si aina he fuhu. Ko ia na e alu mo tin fuhu atonga ko ki si aina pe na o maa lockdown ni England. Alu ia o mama e mata he fola umo e tin fuhu. Ko tau ke te ko ni na e hau ki Nusila. Na e kau hono whakafoki hono turi kuri i. Tamai ko tau ke te ia ko ni. Kana o vare ane nai ksio hene komeni i e feu ia teisa. Kore ke puleanga. E pio filifili a tupe kau whai o ngongo koe o ku. O feunga whakaata mai. Mo e more taimi. Ka wai peo no rerei. Wai peo no rerei. O e fehu i. To e maange hono whakamatala. Neongo ngari vare a e fehu i. Hono whakamatala i mahino mai pehe i. Pea tala e ngau e whakataha e kau ngau e kau kabineti. E nau tuu mai a MUIMUI'I o talanoa me heno tawhaaki. Rea mai e sekeritari lahe kabineti me he tawhaaki kui ai. Rea mai e minista MUIMUI'I me heno tawhaaki. Rea mai e tarekita MUIMUI'I me he tuunga MUIMUI'I. Nau fe poupo wake o kutala e ngau e whakataha mo e uouonga taha. Pea koe langa ia e lava ia i he timi o ku nau whaitaha. Nai mantui ai prokalama koe a kirisi. Na ne pehe ai koe ngahi mea ia koe keke FIEMA'U ke ave ke kabineti he te nau toe longoa ai. Mahino pe koe ngahi mea koe i kai totonu koe mea koe whae longoa ai. Koe mea koe pele a kirisi. Koe mea koe ki toi a FIEMA'U ke ave ke kabineti he te whae longoa ai ai. Koe mea koe nai tuku ai ki tua a minista kerekerea maafu. Koe hui koe ne wha challenge he a mateni e ne ngahi fotu i he. Aina nau palo pare mai talanoa he mea e maafu a sotia. Mea koe nki he risi ai kerekere e whonua lahe ngahi mea. Na e whahanga e maafu feu ia. Whahanga e minista paanga pe koe pare mea au ni o feu ia. Pe na e bolo kalamai a grisi ne pehe. Koe ngahi mea koe te FIEMA'U ke ave ke FALEALEA. He te na wiku o longoa ai. Ki he kabineti. Ka koe TOTONU ia. Pea apa u longoa. Pea mai no mai koe ke nau whaita. Ka koe ne TOTONU ia. Sai, koe tari koe a tari e a paremia. Tari koe a minista MUIMUI'I. Toto atu au pito e tuku mai minista MUIMUI'I he tuku ngā whakaminista. Kana e whakamahino i mai he Veteki. Koe paanga patsete tau koosi. Koe whakamole lahi taha koe ki he COVID. Koe mateu teu na te huma MUIMUI'I o tānoa ki ai. Ai teu i koe ngahi mea ke mateu teu.
ai no teu e ho tere whare mahaki, ngai PPE, koe PPE koe unga ke ngai mea protection koe máximo e mea, na ea o pese te iwa noa e ma teu, koe foi whakamore lahi taha ia puleanga ai teu, te huma e mea. Kataki pe na ki motu mai koe tā mai ka sai pe koe ose tā, ose ngo doktāge. Na koe mea na la whai e whakamore lahi taha e puleanga, e pachet ko osi. Sio kamata ke practice madui na e ngahi ako ko ai sink ko mateu ia ki sink kono ako ai ki petisteni kono whakarele e hu hotere mo e ha kwane mo makeke whakata mo sotia teu ngahi mo ai wharimaki mua ko foi whakamore ngahi taha ia na e whai he pure anga ko mateu pia kutui ko mateu ke a watu o kai ke te afu whakamore hange ko estimate ko na whai ko e teisa ni manoa miliona pe pehe e maupe tari mai minista mo ui o veke whai e ngahi hoa ngā ue matu number 1 ya tonga ia ke WHO pe mo malawa he WHO e ke whenga mo European ke kawa umea ko hinga na humai minista mo ui whenga ke whamaala mai ta whakoia ngahi hoa ngā ue ko hono mateu o tonga mo tau e COVID o kunau tu tari whake pe nau tolu kaya o kato unga pehe ko hinga ko aveka kai poto ke ngai laka minista ke na lava ha komunikato e fetu taki ke ngahi ko nga we ko pehe ke huwa te vairesi e ma te ni pe kuilo mai hata me muri pe te lai lava fa fetu tak fa palang ange ko ta no ko e ai na pure ko he commission Australia i he vaha a ko scholarship ko ne ositi e tai mi ko fa alanga ko e kau ofisa ko ko me heni tai me minista ko anda fuga tengo alanga ka ofisa ko ko me Australia ni ke ai ko ke nga scholarship ko Australia ko tonga tengo ne ke minista anda tau fuga ki ko ne ha o be anda tau fuga ke o present ai ai tika ai palani nga we ko mai anda tau fuga ki ke ka ofisa ko no ang Australia ke nga project ko ka Australia me tamai he to tai ni ko ne pure ai tika ai palani nga we hono folahi e ana tau fe unga ki pe mo to inglisi e de to atu o wi kai to fa fe wi ai he ka ofisa ko ni na ha na wang me Australia ko ni ala tu pe palani o lele e palani lele mo fe tu ta ke ni sa ko through atu pe o al ai uhange toko niki tonga me Australia mo nga scholarship tano he toko taha koe. Koe taimi koe na shift ia i koe ai minista ako. Matui na hupe puleanga agrisi, pia minista ako agrisi ke engineer ia piveni ke humane kontwe. Koe ulaki whakataha koe agrisi mo kau ofisa koe na hange koe me Australia. Ai interfi ai palani ai palani ako na langa mo agrisi. Mo te tau hele pelu ai inglisi e taimi na nau whetapaki ai kau ofisa ako. Toi lo ange ngā we mo tae mahi. Ka pau ku pehe pare mia. Ka fe ai tau hele pelu e kau minista i he whetu utaki whaka international. Ko tāno kon ko tāno atu. Ko tāno mo onien ko tāno atu. Toi lo ange ngā we he whenga kau parangi. Ke whetaulaki ai whetu utaki. Ai mo veu e palani ngā we na wange ki kau mea. Pe leisi e nie pure koe ni koe me na ngau koe High Commission. Hene pehe. Ai tō ke minista ako ana tau whirungaki e taimi unau whakataha ai ue o ange koe ka ofisa ako Australia ue whai taimi na hu hagea Samiola Lispohiwa o minista ako. Koe tānoa koe ni koe tānoa. U whakamalo au ke kau minista mo e pare mia. O mea ue lele fuka wike kaha upena whai e piri. Ka ko whakamalo lahi atua ko mo ngau. Kai kia pure angai hao. Vai mea ia e tō no pe whakarerei. Ako upuke a whai ka maari e koe ni. E whakamalo lahi atu ke ngau e kumu whai. Na koe ke ta wofu ai. Kau monga i tangata. Ka motolu mo whai ngau e pure anga. O tui beu tau ki whiunga e ahon. E tere i ose black boy. Ka o te tau toi hau. Kai pia bongbongi.
O vai ni um dawa to me ho ai wa de. Ka we ni he ala ni a ho ni ta ha nai. Ko o faka modol ke fai da bikina modol e o tua. Ngā we mo fai. Le vai malang. Au